Rodeados de sus familias y en una ceremonia íntima en España, esta pareja de italianos sellaba su historia de amor. Una que podría inspirar cualquier guión de película si se considera que uno de ellos era un reconocido sacerdote que decidió colgar la sotana tras 20 años de ejercicio para casarse con su pareja, Paolo. Estoy profundamente enamorado de la fe, profundamente enamorado de Dios y de mi marido. A él siempre le digo, Paolo, yo te amo, pero adoro a Dios. Esto es muy hermoso porque vivimos el aspecto de la fe juntos, hablamos de Dios juntos. Esto me ayuda mucho a continuar. La noticia fue un escándalo en Selva di Progno e Giassa, el pequeño pueblo de solo 1,000 habitantes al norte de la ciudad italiana de Verona, donde Giuliano Costalunga ejerció como sacerdote por 2 décadas y donde los feligreses lo consideraban un párroco ejemplar hasta hace solo 2 años, cuando los rumores comenzaron a sonar. Giuliano había intentado dimitir por supuestos motivos de salud hasta que transparentó su situación y presentó su renuncia en febrero de este año, en medio de críticas, especialmente de grupos neofascistas que exigen la renuncia del obispo de Verona, quien respetó la decisión, aunque la tildó como una dolorosa situación. La historia está cerrada, no se habla más. Que él haga su camino, pero que no nos vean como sus buitres de arriba. No es justo. Yo respeto la decisión. Cerramos aquí la historia. Giuliano y Paolo, de quien se sabe poco o nada, se conocieron en un hospital de Milán donde el ex sacerdote se recuperaba de un cáncer. Desde entonces se hicieron inseparables. Nos llevamos bien de inmediato, nos seguimos conociendo, nuestras familias se quisieron y poco a poco la amistad se hizo más fuerte, hasta que en 2015 me di cuenta que no era solo amistad. El rechazo social los obligó a mudarse a Maspalomas, un municipio de la isla Gran Canaria en España. Un país que eligieron también para casarse, porque el matrimonio homosexual es legal. Ahí los conocen como Julián y Pablo y aseguran vivir libres, felices y muy cercanos a Dios.